Aduh, kami Iya. Main lah, main lah. Ya, tidak. Tidak ke belakang. Di balik sana. Ini kena sorot. Ini kajal ini. Apa jani? Anu, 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 yan. Lanjut, anu. Oh, kan cucu lah. Ayo, ayo, ayo. Tinggal ya, Dek, nah. Ayo, ayo. Coba, coba. Coba, coba. Angkat ketuanya, weh. Wah, itu tak ada di situ. Wah. Enggak. Wah, no, apa dia, enggak. Sayang. Itu kenapa pergi? Hah? Menginap pergi. Ayo, ini hotel kan. Nyama-nyama ini ngonter cai. Oké, kan. Ayo, live, live, live. Kamu live. Ini nih, angkat nih. Kacau. Oh, banget. Main ada, ada. Né, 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 né. Tadi kan. Kita, kita. Kalau dikit ada yang Oke ya, suksma banget pisan niki ring semeton titiang. Patut titiang saking jagat Desa Mengenah. Rahayu, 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 semeton, rahayu. panyuwunané pariat-priatingan. Mapan kaya mangkana. Enak-enak mangké pada lungguh yatri. Wah, waduh, pepareng-pepareng yatingan kelawan. Nah. Nah, mangguhaken teja, yadnya namanya. Tanian mangguhaken gemah ripah jinawi marikanan. Saya sampun mangguhaken yadnya kanan. Mangguhaken yadnya kanan, mangguhaken kanan. Nah. Nah, wéh, yadnya panganan sing mangguhaken kanan. Yo. Yo, ayo dini tanian. Ada ini kepada sama. Mangguhaken yadnya kanan. Rahajeng. Enak-enak mawali kembali kemarin dengan. Ayo, amawin kembali tangan. Kéwala lamah kana mengajatingan. Wah, peparang, peparang mit parikanan jang. Amit parikanan wana. Maring genah jatingan. Apan sedih pati. Jatingan itu pertama. Terus itu mau akan kanan rahajeng. Semamakan kembali waktu kita. Dah, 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 dah. Diantar buangan lampah sira tuking pantangan. Ontian yaku sampun prapta, oning tulangi kang setan. Ulun sampun yatuh. Hyang Durga Sang Anak. Mangka aksama kenu, yaya tuwisi sira Hyang Brahma, matemahan tuping bang prapta. Apa niyata anu urip? Winikani Sang Hyang Siwa, lemah kata sida. Wanyupat diri Hyang Durga lamakana sida kawali maring kedai kapsul. Mana? Huh, yén mangkana luwih kari kuna kang yayasan. Kasang. Ya, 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 ya. Ya. Wah, wah, wah. Wah, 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 wah. Hei. Hyang Durga, apa orang, apa, apa, apa? Hei. Luwih kanti guntur, ngepek kanti binatang jagat raya luwih besar. Nanging, ya, ya, sira Hyang Brahma, tan mauni ring ni temah kita kaya mungkin. Jano, wah. Kelawaning sira katuan kebesaran. Kelawaning anak Wismaya. Berapa Wisnu kelawan? Lamun anu sira bapak akan lagi kadang. Yang tu. Lantas anu boleh. Nah, gitu. Héi, tanggal 26, tanggal 26. Nih, ini ada. Itu Tebo Kauh. Hah? Tebo Kauh. Di mana tuh? Itu Tebo Kauh, di Penecel. Di Banjar Bayar, di barat. Bayangan. Oh, di Banjar Bayar. Tanggal 26. Brojo nih, ini di Pedeman. Brojo tadi. Brojo di Tebo Kauh. Di Pura Buana. Hah? Pura Buana. Catur Buana. Ah, Catur Buana Banjar. Tebo Kauh. Banjar Tebo Kauh. Catur Buana. Inggih, inggih. Mangda trepti, mangda trepti, melinggih, melinggih. Nah, nih. Nah, nih, nih. Ada kan, ada. Ini ada. Hah? Woi, santai. Tapi ya sih, ya, ada lebih ya. Mbok, Mbok, kau di samping. Mbok, Mbok, di samping. Di samping. Aku ada ke. Oh, tagih jagur, oh, tagih jagur. Tagih jagur. Mana aja? Mana? Mana aja? Kepeng-kepeng lah. Mana aja? Apa judulnya? Apa kadén? Udah. Bisa. Yu. Iya, tanggal 26. Nah, saya ajak berangkat. Saya, Pak. Oh. Mengganggu, Bapak, mengganggu. Nampak juga. Oh, Bu. Gus, Gus, Gus. Kalau rasa. Kita main. Pak Robert. Wih, itu kumis Pak Robert, wih. Aduh, luar biasa nih. Beli beton ke luar angkasa. Nih, penonton yang luar biasa. Lunas tepuk tangan. Beli bubur ke Australia. Luar biasa. Tukang kecek kembrong buluné. Tukang kendang kembrong kumisné. Wéh, luar biasa nggih. Alit-alit ganti, wih. Ampun, nika nyeleleng nggih, Pak, piye nggih bane pemecaan. Ya, ampun landeng nika nggih. Ya, misi teteh piye pernah penonton ya. Luar biasa. Akéh alit-alité. Rajah masuriak malu. Héi! Héi, héi! Wah, semangat. Saja misi susu nginum wau. Luar biasa nggih. Yén ampun semangat, nika sané kaapti kan kénten, yén ten wénten semangat kan wénten karya sakadi mangkin, no. Yén ampun semangat ajak magending. Mau menyanyi? Kalau nggak mau bernyanyi, sini menyonyo. Iya, harus begitu nggih. Harus mau ngajegang seni lan budaya Bali. Coba tes malu. Gini. Gini, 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 wéh. Apa ya ajang-ajang ini kita di yang ke pura ma-BH nak Bang Sopo. Oh. Iya. Coba. Besik dua telu papat lima lantas ngenem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Hé, hé. Yan ya liun nang suara. Besik dua telu papat lima lantas nenem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Ini lancang melengis terbat roket gitu. Terus benyang-benyang nggih. Citra white anggona, Citra black anggona. Atau bila perlu sira yang madué apa niki tumbasang lulur nggih. Lulur pitawon ke lulur lapion nih. Ayo itu kan untuk yang nggih. Oke ya. Adi misi keto gak nak mau sama gitunya tugas. Kok, kok, kok. Tuh. Konceng, konceng. Konceng. Tuh, nak ada cueng, nak kita. Coba ceng, konceng. Yén beduk, dengan ceng, konceng, nah. Nak sing prono, prono, nak seken nih. Coba. Besik dua telu tuk. Nah, ingat, ingat, ah. Kalau nak mau tak mik kok. Besik dua telu. Besik dua telu. Adi mah bras-bres itu. Kéné bang ngajak anak truna-truna, sesing pas nyak tuh nih. Aduh, bet, oren bet. Besik dua telu. Besik dua telu. Ané ditu negak di bucu, mai laku apan sing ngalih pungu. Nak luar biasa, nyenan berpikir pungu nyen, adi ada sebun ditu nyen kita. Melang, melang, tekep, tekep, pengkenten nggih, garasa nggih. Jadi lanang-lanang, perang becik-becik melinggih, nyenan makeder, kuntilang, kuntilang nyen. Papat, lima, nenem. Papat, lima, nenem. Ané negak masebeng masem, mai laku apa nyak makenyem. Kadi soal kelincang ni, Mak. Besik dua telu papat lima lantas nenem. Iki tembang baru anggén hibur pang makenyem. Apa? Oren hehe apa? Bukan tiang nawang. Napi manuning Ratu Agung Putra? Sap ning sap. Besik dua telu papat lima lantas enem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Oh, kita nak tepuk tangan untuk sponsor di sini. Oh. Ya, kamu, Pak. Titiang Désa Arai, mangkin mriki dadi ngibur semeton sami, mangda sami pada liang di hati. Besik dua. Jangan mau kalah. Mangkin titiang nunas sampunang mapamit. Yén kanti ngalih mapamit, madas gampang agar jumah jené geni. Yén ngentut-entut ibu boné bengi. Yén ngagas ibu kanti jengit-jengit. Nah, rika nggih. Niki sesolahan prémbon tadi jam 6 semeng menang. Pokok ben minyak pang tadi ke rumah langsung makan, masak. Masuk, masuk minyak kan? Tadi petang-petang masuk. Oh gitu. Pokoknya kalau bapak ibu bekerja harus masuk. Kan bapak ibu kerja harus masuk. Bapak bekerja harus dibantu. Ibu bekerja harus dibantu. Bapak dan ibu bekerja bersama malam-malam harus dibantu. Dibantu. Eh, buang bapak aja ibu apa lagi? Nah, ngoyong, ngoyong, nah. Oh, ini gue semangat alit-alit ini luar biasa nih. Aduh, luar biasa. Nah, wénten lantas rian iki dados panyeroan ring jagat Penepi Siring Girimaya. Titiang ngiring keluarga istri titiang ane jegég. Ngolek. Jegég nyelolek cara widodari. Kalau mangkin wénten-wénten suarane. Kene cara nak bajang riki. Eh, riki, jam kuda matangi, Gek? Ah, jam 5 kene, aduh. Ija gigi ben gua, Gek. Jam kuda matangi, Gek? Jam 5. Busut keto, kemudian busut manus, nyaluk baju. Sing misi muka pintu kamar mandi. Kemudian carane pesun di kamar mandi, sut manus. Sut manus, buka malu pintu kamar mandi. Mara pesu. Kan ya? Iya. Inggih, inggih. Terus tak elok lah, banyak cakap macam tu. Ya, betul, betul, betul. Nawang apa sih, apa ya rame, betul, betul, betul. Kali mangkin durung matangi itu. Ring dija mendedu tangiang tiang niki, Ratu. Dwagung istri. Dwagung istri, ayo. Aduh, dija tukang celemikin nih. Canang beli bolu. Hah? Canang beli bolu artinya dagang sate, dagang canang, baru cocok. Artinya tetap santai dan tenang. Sini tak kasih 100. Ade Rai. Ya. Badingahnya munyi canang. Ampun. Oh, ampun, ayo matangi niki. Itu, ah, iya kan? Durung, durung matangi kali mangkin ulian tan makita. Sing ja keto, cang nak babangun uling dini dah wangi, uling jam 5 dah lemah, cang babangun, tahu kan, boy itu landlordnya, ah. Yeh, dong ampun, eh, ampun matangi kan. Yeh, dong sudah. Uling jam 5, cang bangun dah wangi, cang ke ben pulas. Yeh. Ngencah gen ben pulas, sebenarnya yen atu, cen malu nang tangi kan makita niki. Anggo ja kena cang udah nyi repot sana. Eh, coba takon, bet, bet, oh, bet, cen luun bangun kan makita. Nyen orang gitu. Nih, tukang kendang. Nyen ane? Robert. Yo, yo tadi ulian rok memen nyerebet. Makanya madane Robert. Bungut gitu, Re. Ya. I Robert tuh bang lah kurangan. Konen, anu truna tungtung. Sekan anu truna. Sekan. Oh, bet, oh. Oh. Kalong negan maro cara nak kalong nyambut nih. Ya. Ya, sebab eta, cak orang di Robert ngoyong itu, yang jadi kal medal, yang jadi kal medal, cak ngoyong, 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 itu malu ada rai. Weh, ampun siaga tiang aratu. Niki sampun binatang telon pacang medal, tepuk tangan. Bungut nyi, bungut nyi. Coba di situ, di situ. Bintang telon, gitu. Oh, ampun, ampun, tepuk tangan. Ayo, Ade Rai. Ya. Pang macina yang kal medal niki nu dumun tepuk tangan semeton sareng sami. Sunah tepuk tangan nggih. Niki sampun artis pacang medal. Ade Rai. Iya. Sayaga Ida. Kiuk-kiuk semeton nggih. Adi misi ngang-ngang peranang. Durus medal atuh kang yang tan wénten langsung niki. Rai. Ya. Sayaga Ida. Sampun Ratu, durus-durus medal Ratu. Duh, tepuk tangan nggih, niki sampun dua wong titiang sane pilih. Kaki hijau, kaki hijau, kaki hijau. Duh, nyang ngisip duit di sakah main ini, nah. Sen. Ye, nak barang gedé né jak céléng né. Nang ngira cara céléng kudu ganteng nah. Dija bé main ngalih ukuran baju XXXXL to nanti. Sayuwakti. Oh, niki nak gumi sugih. Sing gugu cang. Ya mana ya belum sekali sugih né langsé sing isi nanti. Ye. Karena langsé anggona tantak tendo ken sekabong. Sing ja kéto ada dai. Ya. Ya mana kecek-kecek mira-mira mana saya diri jagat. Luso. Luso. Wénten. Ija. Itu amat pisan yang ngangen paca biru kebiar-kebiar itu. Misi listrik baju ge. Nang kita ada kebaya payet to jero jani ya. Hah? Kebaya payet ada nih. Oh, kebaya payet. Ah. Banyak misi kebiar-kebiar. Ah, banyak kebiar-kebiar anak kéto nak nek ya ya ada saya to nah. Ya cara di TV-TV ya. Oh. Cara di sinetron-sinetron gitu nah ada saya. Cara di TV ya. Sané wénten ring India. Ah, India. Liwat. Nah, permisi gitu nah. Nika pesené, oh, bodi gempa. Adi bodi gempa. Berjalan antar kejar antar tangga ane mengejar. Sing ja kéto kadang cang artis Antv mai mabalik. Siro, siro. Di Bang Sopo. Bang sabar ya, Bos. Oke, oke, oke. Oke, oke. Duh. Nah, sing nah. Nah, ini ya, apa mau nih? Nggih, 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 nggih. Pak, sampunang sumanang saya tiang niki asli cewek. Asli cewek. Nah, ini cewek. Apa artinya? Cewek. Cewek. Mbak Cek pasti wek. Ah, betul. Yén bapak né busan tuh. Ya. Cetik. Ah, cetik. Apa cetik? Mbak Cek makatik. Oh. Ngawang-ngawang masa bapak tuh kata nyengeng-nyengeng dari. Yén sekali artis Jakarta di Mahabharata. Iya, di Mahabharata nih. Rika kan wénten Déwi Drupadi. Ada Déwi Drupadi juga langsung aja ya. Déwi lima welah kurang. Iya, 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 iya. Déwi Drupada. Anjing. Emone foto aja langsung lanyar lah. Aku pusat aku deh. Iya, lanturang nuwun Ratu. Lanturang. Jadi gula mega pitu. Anekan orangnya truna mara. Tukang kendang. Oh. Oh, ini Angkat cang sing orang apa-apa, oleh di tengah pada tepuk capotong tukang kendang. Oke. Swastiastu jero gedé. Ah, ada jero gedé. Eh, cakupan tangan, cakupan tangan. Cakup tangan, eh, nak bongol itu, Dek. Bongol. Wah, malah. Cakupan tangan. Oh. Itu ganteng nih. Dah, nggak apa-apa nyari komoh di diana lagi. Ah, apa ini kok? Oh, tinggal nak kumis nih, dah. Ganteng nih. Jadi kadang-kadang cangnya. Sira pesengnya dari mana? Robert. Robert ada nih. Eh, Robert. Nyak jametan. Nyak. Aman sih nyak jametan nih. Wo, ya, wo. Ya, tapi wo. cak wa. Nyak mamitra. Eh, mamitra ta apa? Masa Witra ngalih timpal lewat mani di Nusa ketemu ajak Robert. Kan Robert adané. Sekan. Yang sing nyak ajak mamitra. Sekan Robert adané. Sekan. Bek luungan adan panak bébék yang jumah. Sira? Mary. Ya, panak siap yang Fitri adan. Fitri, Fitri kéto nah. Oh. Belum sudah bungut-nya. Oh. Ya rasa wangan, rasa mirna, Sambil lélén, kita senang sambil lélén. Ayo, ya. Hup. Hup. Hei. Nah, siapakah yang akan ditunjuk? Ayo. Ih, gila, gila. Eh, datang, datang, datang. Adi bengong, Gus. Sira? Nih. Oh, tukang kengsreng. Eh, dagang és to. Adi dagang és. Ini, ini. Tenang ya. Ya mara cang ngigal kema ya cang mabadéng ada alit-alit. Mék, celeng né, Mék. Kita cang ni. Sira, itu dah lot, eh. Oh. Sampun, ampun, ngerti tahu orang celeng no ni. Iya, sini celeng. Ngapi? Bangkung. Aja, mana kucung ni luang ni celeng, celeng. Eh, jangan tak itu sama mokek tahu. Mokek. Eh? Ya, ya, ya. Ini orang cara celeng, ini orang celeng. Eh, ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Eh, nak apa lima mau vaksin, eh? Nah, ini kan ini apa, apa lima mau vaksin? Ayo, ayo. Sing kengken. Kan ada takon. Nah, ada takon. Ajaknya main. Siapa namanya? Kamu nanya. Oh. Kamu nyanyi, kamu nyanyi, nyanyi. Mbak Shana, kita bebas. Sama siapa ke sini, sayang? Sama motor. Sama motor, sama motor. Ibu pergi. Pasti motornya emek, oh. Hah? Emek motornya. Bungutnya emek, N, N, mek, itu nak X, X, belakangnya emek, emek bungutnya. Oh, X. Oh, kamu sing, sing, ya, nak takon, sing mau motor, nak mémé, mai, nak gitu. Oh, sing, bapak mai. Sing. Konjaknya mai. Ajak motor. Ija umah, ija umah. Tebal. Hah? Di Tebal. Oh, di Tebal, di Tebal, di kan pura wae. Hah? Yé, metakon benar. Ini, ini, asa, ya, ya, biar silaturahminya lebih bagus, tapi pinjam 100. Boleh pinjam 100? Ada apa isi kompék, ah? Eh, gaya kan cenik-cenik apa kompék, perasaan misi siu katéh, ha? Kadi mak ida rai orang mah nyi. Eh, mani do saja nyi ngalih cenik-cenik né kéné nggo nyi tunang, ada ngalih né kéné-kéné. Oh. Ada ngalih né cara kéné tukang kenang, oh, masaput gadang. Makaman coklat do, jadi kéné-kéné, kéngké jejer lipi gadang, bocah do. Cara batu lumut. Jenengnya batu lumut udah ganteng nah. Oh, ada yang cak, oh, langsung. Robek udah kacang kulitnya datar. Ané duren tawangi. Langsung update status. Ya. Sini, sini, nonton Prembon, aku dirayu sama Medot. Nyén ada, nyén ada. Alih, alih. Alih, nyén ada ané. Beli, beli siapa sih ané? Beli Alit. Duh, Alit. Beli Alit, aku punya pantun untukmu. Beli Robert, eh, aku nak nyarinya kamu ya, diam kamu dulu ya. Pokoknya jangan cemburu aku padamu. Khusus untuk Beli Alit. Nice, khusus untuk Beli Alit. Aku punya pantun untuk Beli Alit. Pantun ya. Alit dolong. Kan alit dolong. Eh, apané alit? Apané alit? Apané adané? Oh, ada. Ini masa kéto né orang ini jadi ngaé kana. Beli Alit. Aku punya pantun. Eh, dah toleh né jelema né, nah, toleh nah. Masa ngerayu kamu lihat? Oh. Eh, betul, eh. Eh, nak kéto. Yang jor aku. Oh, berarti yén Beli Alit demen naar kacang. Sing bani yén anak demen naar kacang. Ini sayang. Ah, Robert, Robert, ah. Eh, jangan salah. Kacang aja diperhatiin, dimakan satu-satu, apalagi cintaku padamu. Eh, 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 eh. Wih, apa nanya? Tapi jangan lupa ya Beli Alitnya. Apalagi suasana seperti ini terlalu terang, tolong dong matiin lampunya. Kunci pintunya. Kunci. Ada kunci pintunya mati, maksudnya redupan, gedé redupan. Yang nak kal ngerayu Beli Alit ajak Beli Robert. Si dasaran. Sing. Sing, Alit ya. Beli Alit ya. Eh, tukang kecek, nak boleh bilang gitu, tahu, nak boleh itu. Aku punya gurunya itu. Aku pernah di-WA sama dia. Yang mabakti, nama nasi cok, pang selamat, pang rahayu, pang pokoknya, pokoknya mah. Habis follow, ingat nih, subscribe tuh lek-lek nih. Apa? Kan subscribe kan lek-lek. Bungut nih, lek-lek. Like, like, kita nak kan, dah, dah, kan bungut kan. Dan jelema aku wénten prasida kada jak presiden, dia bungut désa rai dia jebos. Oh, pisahan. Ah, subscribe dan like, like. Oh, apalagi ada kameramen ini, hai. Pak, bagian tiang né ngerayu kéné, tolong cut. Apa mawinan dia orang cut? Karena kurang tiang mau balik juga. Ya, jadi jangan payah sekali jika kiri cang nu bajang. Nu bajang. Ya, Pak. Eh, dia ke bapak ke guru cang, kau ke bungut cang. Oke, tuh. Khusus untuk Beli Alit. Beli Alit. Tolong direkam ya, sayangnya. Sudah, nah. Nanti jangan lupa di-tag di Instagram, Alih Larasanti Ayu Klinyar. Jangan lupa di-DM, banyak blok teman. Eh, boleh fallback teman. Khusus untuk Beli Alit. Si Ata membuat atap. Ada peniti di atas lontar. Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Khusus, ah, boya cemburu, kok aku nggak dirayu. Khusus untuk Beli Robert. Beli Robert mandoman jadi. Si Ata membuat atap. Cakep. Ada peniti di atas lontar. Cakep. Padahal mata yang menatap. Kenapa oyan bongol yang lontar-lontar? Ya lu, tukang keyboard yang jelas tuh ini. Iya. Senang ya. Iya, nak agak badengan. Eh, ya, mau tahu agak badengan, nak ditu, ya, agak nak dini, ya. Nah, yo, gitu, nak kéweh ngalih kunci bungut aja nak dorong. Nah, ngadong lu, Bi. Adong, jangan bagian deh. Beli, Beli, kuncinya di W dan C nah. Apa tuh? WC. Jenang. Tak udah orangnya ke WC. Dia hanya macam-macam gumi tenget ini namanya. Gumi tenget, gumi tenget ini. Ada orang gumi tenget. Gumi tenget ulian bas ke seni. Coba nak cina aja jiman ngalih papah nyuh kena diri ngoyo. Seni, kan di kamar mandi seni. Engkén seni. Pintu nama ke pintu gebyog. Adi kagak? Yén sing gebyog sing nyak mubatan. Di samping tuh jejah aden di amar. Udah jejah. Di depan keran pesul lipi kobra. Jauh ada lipi kobra ya, ya kan? Coba jauh. Kira, hah? Keran. Ada anginan ada aneh. Oh, sing pesul lipi kobra. Sing. Sing. Ingin ngaé kan beda seberubah di bojong kita das nih. Oh gitu. Sing ya pesu. Gitu. Ayo Beli, magending. Mumpung dadi nak bajang. Ingat ya Beli ya, pas aku balik ke kurang kau aku bungut ya. Ayo Beli Alit. Untuk Beli Alit. Iseng jani tiang manuturan. Gunung tiang jani padidi. Merasa tiang sing kagela. Mangipi tiang kena naki bakul. Eh, eh, eh. Pesane apian. Nanging tresna suci ne ipian. Kéné, Bo, kéné, Bo, pemuda kreatif. Maksudnya? Banyak gagasan. Saya gitu. Dia tak berpikir, nah, udah tiban johon kacang maro. Ning ngaé kéné, né malu cakep takon. Tunangané mabalih. Jen, Jen, tunangané, Jen, Jen, Jen. Aduh, aduh. Jangan putus nanti ya. Aduh, jangan, jangan. Aku ini sudah 2 meter tambah 2. Tidak, Mio kan nggak apa-apa kalau memang nggak kuat, sini Mekto yang gantiin. Gantiin ngudiang. Gantiin ngudiang, berdoa pang mada I Robert jodoh ajak mbok pakai baju merah tuh. Padahal cang mah nyuapin baru. Eh, satu titik tidak koma. Maksudnya? Kamu cantik, dia yang punya. Mbok gek sira pesengan nih. Mbok Sinta nih. Nawang Sinta. Sinta napi? Sintia Nawang. Sira pesengan. Sapna, Sapna. Iya, Sapna. Sapna kona. Jeneng dia. Dia nak gitu, nak. Ah, Li Robert. Dia mulai duang dia kali tunangan. Tapi kéné ingat nah, yang love tips untuk Bi Robert. Yolas, da sajan ajak tunangané melukat. Tadi gitu. Ah, iya, ajak tunangané melukat. Mau ke siap. Engkén. Kéné muan Bi Robert itu. Engkén. Nyenan inget nyén. Tadi gitu. Dugas deh kamu. Dugas tuh. Dugas itu tuh wangi. Engkén. Kancang alih ajak Bi Robert. Kak satuan ya. Ya nak uluk-uluk dia nak, gak nak. Ya sebenarnya kau bukan jodoh Robert angon gaé ni kau bukan calon dorinya. Cang nak saja nginggal cang ke sini wangi di Jambrano ya kita baca kasar kusut apa kurang lén dori kau kok bungut cang. Saja kau ke sandal percang ubaran wangi. Oke tuh. Baca sejak ngawang cang beli alit. Tenang. Ada ngalih beli alit. Beli alit tunangan ada di ni. Ada tunangan lain. Hah? Oh, sing. Sing cakep kamu. Nah, nah. Oyong. Weh. Oyong, oyong. Nah, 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 nah. Oyong, oyong, oyong. Ah. Udah repot, orang nyawa cemburu, oyong tunangan ini. Bengen nanyang kacang, berada tukang kecek, nengil kan, nah, bulu neno, ratu, emak nih. Kén. Kén, tunang nih, Kén, nang. Tukang kecek, ah. Ah, yang baju kuning, pacarnya tukang kecek, ya? Ah. Yang keren, Ben. Weh, wah, kita lah tunangan ini. Saya keker, saya keker. Sosial media, liu ben mani, ya, nano. Diunggah deh, tonen. Nyén ja, Ratu Batara Batari sané meninggal, meninggal riki tunas jam anak yang pangalih pangénggal ngelah jodoh. Nah, oke, oke. Ah, tenang ya, sama mitronya, nah. Kedat, kedat, main kedek, ngidam kedat. Kena sipit kedat itu. Dari, ya, ini nak jani. Ibur yang bedik, yang muni ada kekenyang oleh dunia ngaturang ayah, sih gitu. Iya. Biar kayan semeton riki pegedek pekenyum, nyenye jak ngaturang ayah. Oh, sing raga kan? Ah, pasti raga kan ngaturang ayah, semeton sila nak kayu ngaturang ayah. Joget. Joget tadi, magending tadi, nek kan dia bisa. Magending malu, pasing tuang kang tiga tadi tu. Jadi, sira ada diki bisa magending, ayo. Hah? Ih, nyeng lah tuyul deh, Mé. Main dah baganang, main, main. Main, jak iwo. Jak iwo, jak meter, main. Ajak menyonyo, ajak menyanyi. Nyonyo. Dia tuh nih repot dengan dia. Iya. Tepuk tangan aja. Tadi kayaknya mau beras terusan, sayang. Udah. Orang, oh, ngomong aja sandal, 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 oyong ini sehari nakal, gitu, nah. Nah, itu ganteng, nah. Perkenalkan diri malu, Om Swastiastu. Yang Bruno dan yang bekejuang berkurang. Namanya siapa? Mangda. Oh, Mangda. Mangda Sida Karya Memargi Paripurna. Jeneng ini, Mangda Sida Paripurna. Mangan, Mangda dane, Mangda dane. Kamu nyanyi apa? Oh, jadi banding-bandingke. Banding-bandingke. Oke, beli tukang keyboard, tukang keyboard. Banding-bandingke, kone di. Sekarang dia bisa begini. Nah, tepuk tangan, teman. Ini kok dibanding-bandingke. Suba makelo. Oh, suba. Adi ini cara jajaneran gitu. Dini aku ngantosan mabalung rindu. Rindu cacamu, rindu sing nemu dija. Amu jani terbayang-bayang kenangan saat bersamamu terlalu manis untuk dilupakan, untuk diakhiri aku ini bersamamu. Oh, ini baju gadang nih, loh. Pinjam-pinjam nih, loh, baju gadang nih. Bang, tuh, ah. Daun enak, nu cenik dan mau bulu nah. Saya masuk bulu batis. Ben apa, Ben? Ada, Ben. Ada 200 sama lagu. Eh, dong, ini mémé, nih. Maksudnya mémé ini ngajén dua kali panak. Mana nyi lah panak nih, saya ya nyi orang lah panak, saya nggak masalah ya, cang lah panak merenyak nih. Gitu ya. Jadi kena apa, Ben? Ya, Ben. Oh, gending demen begini. Oh, demen magending. Eh, kan gending, demen ngigel, demen ngigel. Nah, nama gending. Eh, kan gending nih. Uli cenik tiang demen ngigel. Uli cenik tiang demen ngigel jauh, ngigel bareng. Eh, Mang, Mang. Ada nih mau baju selem itu sih, Pak Peceleng. Eh, Peceleng, Pecalang. Oh, Pecalang. Pak kami waktunya kan. Enggak gending nih. Ini baju selem tuh. Baju selem, jangan cara melam. Bilang tidak ada belum orang gelem. Bunga mite, warnane barak. Saya dapet, aku anak. Gede-gede minumnya, ra, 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 ra. Eh, aneh gini tuh, nah. Selem nih, selem badang, gitu dah. Oh, apa gending itu judulnya? Apa judulnya? Oh. Oh. Selem badang, selem badang. Selem badang. Selem nih, selem badang. Ih, kampiat yang mula badang. Sing main-mainnya. Ya. Hah? Mak, mak, mak. Ben. Men apa, Ben? Oh, udah suud. Oh, udah suud. Bamat, bamat. Basut, basut. Oh, tepuk tangan dulu. Udah suud. Bang, udah. Udah. Sineb, ya kan? Sineb antuk Parama Santi, Om Santi, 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 Om. Oh, udah ya. Biasa, nak ngiring, ngiring, nak alit. Maksudnya ngiring? Pekayun. Tapi sing geget, coba nah, yén sing uling cenik raga ngajegang seni budaya Bali, nyén kelorin ben tepuk tangan malih pisan untuk Nyoman titiangé to. Ada kan nyak magending, Ben? Kan magending apa ngigel? Nyogét koné, nyogét, nyogét. Kamion siap menggoyang. Iya, nah, orang nyawer banyak. Ayo beli tabuan sih. Oh, tabuan. Apa namanya? Penabuh. Aduh, iya. Sira sané kaya ngibing malih jebos wénten hadiahné. Satu unit Honda NMAX dalam bentuk brosur. Itu hilang. Yo, sira kayun. Nggih, nggih, terus. Terus, terus. Ya, sira kayun, sira kayun ngibing. Ah, sareng nayang. Niki. Nggih, nayang subakti ring linggih Ida Pesuunan sané sari. Jejak, sané mangkin. Ayo. Eh. Cewek, cewek, cewek. Aman, aman. Ah, ya. Bicara merdah walen aja datu. Ya. Wayah buat panggung nih. Buat pe. Balsem. Gaya hidup kali ini. Oh. Nah, ngeling. Oi, nah. Nah. Eh, mai, mai, nak orang maaf, eh. Mai, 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 mai. Mana? Nah. Tarik, tarik. Nah. Oke, dah, nah, wah, nah, nah, nah. Sira uyang-uyangan, sing nyidang mayah bulanan, sirahe koné, hah? Pasti misi tetaneman. Wéh, ada sirah misi tetaneman. Kan gitu. Iya, nah. Oh, dia kéto, dia kan ngibén nasi malu sanda, nah. Ngecek. Ini, anak Pak Rai ya. Nih. Ah. Sing Pak Rai lah kena, ah. Sing apa nih? Apa Pak Rai ya? Ah, ada nih guys nih, ané ngigel topéng bujuh ané paling tuh, sing. Ada bisa gede. Eh, cang ngigel mana ada dini, dini. Dangin-dangin ini dia bagi ngigel topéng. Cang dangin nih. Wéh, nak tuh dangin nih. Wah, nih, dangin, daun, nggih, daun, lot. Nyawa, kayaknya nih senawang gumi dini, tuh dangin ini dini. Cang mau gumi dini kalau nyanyi, nyak, sira pesenné, guys, guys, sira pesenné. Adit, Adit, duh, potong Adit deh. Bé mani, oré ibu ngalih baju XXL alih nah. Yén dot berat banget resep nih. Apa? Kemo ke Indomaret. Hah? Beli Sunlight nah. Ya, Sunlight adanya. Ya, gitu ada tulisan menghilangkan lemak-lemak membandel. Bisa aja gitu. Aduh, itu lah kon marah oré ngibéng, doa nyak ngibéng tukang suling kayak ngibéng. Ah, tukang suling cuma tepung ini. Ada, ada urusan ini. Tepung ini maro, total. Ayo, cah senya, ada ngaba jajo tuh, cah senya. Ada senya. Senya. Prepaid. Ada prepaid. Kalau itu aja ada sing jadi kelat-kelat nanti. Ada ya, pikir, Bapak, kada ya, karena tak sesuai. Maksudnya? Karena dia berharap tidak minta jajannya. Man? Tapi mintalah hatinya. Menang ya. Ada busan yang ngibéng lejak cang jarang ada. Ah. Dong, Bang Parpung nih. Engkén. Plat B. B apa? Bangsa ngebon. Misi merek M bensin. Apa dong? Aku. Jeneng dia melingsir. Tapi luar biasa. Engkén. Yén to anggén atu rabi. Hah? Apa ubuan-ubuané? Apa ubuané? Bébék. Bébék. Kucit. Kucit. Kuluk. Sidori dongkang. Di misi dongkang. Anak dongkang duni. Saya gitu tuh ada nih pakai majaran, ada lagi yang joget majaran. Tepuk tangan mulai bisa untuk penghibur di yang wau. Oke. Dari ya. Suka tanpa wali duka. Mati ireng jani. Inggih Ratu, wusan punika magegonjakan, sané mangkin napi sané kayunan, durus-durus mawacana Ratu. Adé Rai. Ya. Lian tiang nika rinten. Mawinan sakadi mangkin tiang, manah Ratu napi sané mawinan. Né cara jani yén ngakuan kaliang sing kotak kaliang. Apa né mawinan? Para panjagat riki ring jagat apa dane bareng? Panepisi ring Girimaya. Nah, di jagat panepisi ring Girimaya. Trepti subakti ring ajan gelah. Sai bakti. Cara jani ada kepada dua bineda mula srani palas. Apa né mawinan? Napi mawinan? Nah, liang sesuba liang nepukan para panjak subakti né sebab jadi yang mau naik ke panjak di petegal sing ada nyak ngakui. Nika sané mawinan sungsung. Mawinan kawangi yang mau naik ke panjak. Sané mangké sapunika bangetan. Oh, jadi kéngkén? Ini becik mriko ring taman, mayah dumun. Masiran. Ah, sudah uning malih juga nika kecunduk sareng lanang-lanang sané. Ah, iya, begitu nyi nak iring lah. Sekarné orang yang gelah alih bawa alih nyi. Sampun saya kok, Rika. Ah, lah, nanti ada rai. Terus arahnya. Ya, nika tuh jalan rai, mabdakan. Ya, dua mangiring. Ya, jangan jalan. Mesra saruting. Ini santai itu nama santai. Punden. Jangin. Onen. Hijau, hijau, hijau. Bagian, bagian. Nin, nin. Yuk. Lambat. Lambat. Konen. Ini tukang bentuk. Berdatang paling gedé. Tuh amul-amul. Coba secat. Engkén kiap, kiap. Nah, tuh lepas. Pas. Lambat. Mesum. Siap, siap. Oh, iya. Ini santai. Lu ngeléng, lu ngeléng. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Bang. Sengkel, sengkel, tapi betul ya, Bu. Bang, ya. Berarti alit-alit niki sehat-sehat. Banget lah, kan megaya. Lindungi ya, gampang. Tapi galak, Pak. Ayo, gini. Ayo. Ini jabang lah, nggih, gitu. Ayo, lagi, nggih. Nggih. Ora pas, sing ngerasa udah jen. Ah, ora pas. Ulang, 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 ulang. Onen, sio. Lambat, sio. Onen, sio. Wuh. Ini maksud, ini maksudnya. Ini ada tukang bentuk, tukang bentuk ini ada nih. Sing kenal? Nih, menyama, menyama. Menyama. Engkén kolok, kolok, kolok. Bagian, bagian. Yo, ada seni-seni, nak alit-alit. Mesuk. Coba dia. Coba seudang, seudang. Udah jangan rangse. Seudang. Ini bungut jangan nulis seudang. Berem, berem. Nih kan, nih kan. Yuk, nih kan. Nah. Dia nganggep biasanya. Nah, bercanda balik ini. Sing tolong, sing tolong. Lur pas. Bareng bangkok ya, maksudnya. Mondoknya mau tapi pak keras. Barang aja nasi gitu. Oke. Lambat. Ah! betul. Boleh sing, boleh ngéten, lewat ngéten, Pak. Pak Gusti. Pak, boleh lewat ngéten? Aduh. Sabar, sabar. Sabar. Tapi emosi. Sabar. Onén. Ngeso. Siap-siap, Bu. Siap-siap, Bu. Wah, lambat. Iya. Udah. Iya. Udah. Lalu aku buang kamar. Udah. Wah. Lo ngacung. Suksma. Sekaa truna ring iring jagat Telusuh Klepon. Niki samian saking mriki. Saking mriki samian? Saking pundi? Lén penabuh senior to kéngkén uyak. Berarti tiang sing bisa ngigel. Di dua menambah. Uli pakaian benar. Udang putih, baju putih. Sing lah setelan. Adané ke pura né, gamel né gitu. Suksma. Ya, itu menakon. Maksudnya itu. Ya, mana sih? Jangan sih takon. Halo, ini baru jagat seni luar biasa. Om Swastiastu. Oh, ibu-ibu nika kirang mungkin tiang? Mungkin ke Kristen. Iring sareng-sareng mangda jagat riki Telusuh lan sajebag jagat riki rahayu. Om Swastiastu. Wah, ya. Ternyata di Telusuh ada dari bangsat. Nggih, nembe titiang aturang ayah riki semeton titiang, Gusti titiang riki ring jagat Telusuh niki nak gumi seni. Mari tiang matakon, wénten napi niki, Wak, wénten prembon, jam kuda mulai jam 10. Ini mau jam kuda kalian calonarang. Artinya semi-semi calonarang. Tapi penontonnya luar biasa, kari niki tetap cuma ada jam 9 bisa ngedengerin mau balik. Suksma banget niki semeton titiang, terutama ibu-ibu di belakang, ampunang kali ini nggih. Ampunang kali ini nggih. Adi sing masaut, ampunang kali ini. Nggih, bukan tiap samrak, Bu. Nak bu zaman kita apa lebihan pasti sing ada mau balik. Riki nak kari jagat seni cuma dia di kampung sira uling Bangli. Ya nak uling Bangli, désa Taman Bali, nak katrok, gumi kampung, gumi katrok, kuna. Prémbon kéné sama balik. Pas niki udah kliwon pedelan Galungan iseng dia kadang prémbon. Prémbon terus penabuh jangan ajak kat balik. Mangku lanang, mangku istri, klian pecalang tuh ya. Sakit hati di pergi yén bo nyak ramé kéné, né bo jagat seni ngajegang seni dan budaya Bali Telusuh memang luar biasa. Hebat. Beli penyanggra boleh, wih, jadi kukus orang teka kan kopi nih. Makanya pesan aja deh, kerja dulu dulu. Khusus. Oh, nak kamu nih, ya. Bisa kesiap nih, pergi nih, dasar badut, lu maju, berarti 25 jam lewat. Ayo! Jago, jago itu, Pak. Ya, yang penting sing siap. Dan emang rencana center nih. Silakan penutup. Pak, Pak Kami, Pak Pedro. Pak Pedro. Jelas, jelas. Nah. Sing durung wae aduh. Yuk. Ora, Pak. Beda kamu. Ya. Ini. Oh, nggih. Ini tukang ibu nak nyiramin. Sudah, Pak. Hei, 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 hei. Sudah. Nah, prémon, tawang dia mesti gitu. Di gamelan sedih, mesti kidung. Oh ya, tawang nih, besok. Tapi tuh pas gitu. Kan bangkéné kebingungan. Biasa. Saudara mau biasa, bangké matekan, mau wadah baté, matanem mau biasa. Di Kelusa kan ada prémon, mesti bangké majujuk. Oh, urus seni buat dia. Ini lumayan. Ya kan? Oh, ini jagat seni harusnya bangga. Sing kan tumbén nih, Mohang. Nggih. Ada bangké majujuk. Oh. Jangan pas bangké nih, jangan cang tomplok bangké. Ini mah soléh, dija ada bangké tabrakan. Oh, nyén tawang. Melengah harus sing lebih pikir. Berpikirnya. Asal pragina pesu, gamelan mulai, gamelan angklung, misi kidung, berarti nyén gamelan, oh, to pesu. Nyén gamelan, oh. Berarti to gamelan ané pesu. Ané pesu. Bener. Oh, cang pesu. Gamelan bangké. Misi kidung sedih, nak nyiramin. Siap, Ci. Nih, apa nih, apa? Harus stop. Jangan mesti kebingungan. Ini masalah, nah. Nah. Kudang tiban cang sing kén ngayah mai. Tumbén jani cang ngayah. Di nadané jaban pura. Apa to kelentang-kelenteng? Eh, penabuh uli luar negeri, orang ibuné. Nyak-nyak anu, kelencang, mekelenceng, kawan. Ngana tua. Nyén sing nawang, nyén sing uning, pamedek sareng sami, Kelusa banyak prestasi yang apik. Penampilan seorang legend. Ini udah mau nonton seni. Ini baru seni di rumah jani, bangké. Seni ini. Bangké mau tepuk tangan. Nyén aja bangké. Nyén tepuk tangannya berarti tahu bangké. Oh, jangan bangké. Wéh, tumbén ngayah orang bangké. Duh, terus tadi, nyapi, suéca, dengan tu Betara, duaning tembé titiang ayah, titiang orang bangké. Cang sing takut. Né, jelema uli Bangli, né. Cai, orang bangké. Tunian apa? Unying-unyingan, makenep misi Calonarang, kula sing, doringan prémbon. Jani mara prémbon pesu, ngorang cai ada bangké, berarti Calonarang. Cai anti bangké. Alih. Ampura pamedek sareng sami, titiang tan nembé mangkin, ping kuda titiang ayah mriki. Tumbén jani ngayah orang bangké. Alih. Liak. Usulé. Ya, liak usul, liak payangan. Ini kan mungkin bisa aéng nih. Baca liak. Asal bisa dong orang nyanjek béh. Mara melajah ke tulan sing asal bisa ngeliak. Mai. Rebut. Yo, sama lah. Sama. Oyong, oyong, aja. Sing ada bangké gamelan barong bangkung. Yang gamelan kesu galak. Nyén bisa ngeliak. Hah? Oh. Nyén masalah tuh. Liaké masalah. Liak bangsat. Aku tak ada liak. Ada liak. Liak anak andut. Ada liak sama harak. Ajak sama lo. Hari, sudah sampai udah ada liak. Ada ajak ayah. Jani, Bu. Penelah, Cang. Wah, kuring. Makejang di Kelusa liak nak cerdas-cerdas. Kan ada orang liak. Yén mai sekendel liak undang ci sing ngeciang, oh, cang mau. Nyén. Nyén kan amal liak tua kéné. Isi bedik, kulit keriput ngalas sama. Mai cang bangkol melengah. Ayo, Mang. Men. Makana apa sing liaké? Makana ini. Nyén ngundang. Cai. Cang ngundang. Hah? Adi ci Amang. Belajar dadi liak. Nyén ngundang. Ané sing ngundang Amang. Liak keliru adané. Berarti ci wanén. Wanén. Nah, yén kéné yén mumpung ci ngayah wanén. Bener jani cang ngundang. Dan kuda liak. Woi, jani undang liak. Jani. Woi. Muni, aduh, aduh. Luah. Mai jani ketok sendrong ngamah itu. Itu wanén cang. Wanén. Artinya sing ngayahé sing pocol. Sing pocol. Pak Sekan ngayah. Mula. Undang liak. Jani. Oh. Bener cang. Pak Sekan. Bener. Oh, nyep ini, Bro. Pak Sun ngayah nyep belajar di parkir ngundang liak, pamulih seru ke Bangli. Oh, nyep sok ngidang biar ngundang liak aja. Kéngkén. Maksudnya kéngkén? Ngundang liak aja nih. Ngundang liak? Mun. Kana ciri? Maksud ngigel nyep aja nih biar ngundang liak. Maksud ngigel? Bener. Ngigel ada gaé. Maksud ngigel ngundang liak. Hah? Sing musuh alih. Ada musuh yang Yén cang kan ndak dirame ni wanén cang ni. Aduh, liak, liak Kelusa Payangan mai ketok semprong amah di Petruk dirame ni. Nyam sebidal? Sing ada gaé. Ada ci wanén, kadang dia ketemu lah, kuah kan betawan ci bekal sesambukan banyak ngundang liak, wéh sombong ci ni baru PKK konyang mau foto, wéh Kak Petruk, tumben dia Kelusa, kan di belakang sing ada ngrunguang. Eh, Engkén. Suntik ibuné nah. Suntik apa? Rabies. Maksudnya engkén? Iya, ada ngrunguang. Dong orang rabies, terus terangin depan umum, baca ngapa sabukan orang. Yang ngapi nak, Pura Tengah. Pura Tengah. Udah nggak begitu-gitu. Yén Pura Tengah, aman mula ada manusia ngapa sesambukan. Tinggi, punah. Pematin sabukan itu. Dan saya nggak begitu, udah ngomong cewek-cewek. Bukan karena sesabukan, Yan. Tergantung individu seseorang, seorang legend tampil kembali. Masyarakat anu siap. Ini kan, weh, luar biasa lu. Maksudnya enggak? Eh, pidan cang ayah di rato, sing kéné wancarané rame. Mesti itu, gitu. Ampura nih. Betul, nomor aja Riki, ring Kelusa. Ini kan Daniel lalu. Woi, itu beton. Perubahan baru. Yang pidan itu ngigel drama. Ngigel drama. Oh, ini panggung khusus untuk bangké. Mbak, Mbak Adi. Men, sorry, terus terang itu Bani cuma undang liak, berarti udah cewek-cewek ya, Bang. Baik, mererot. So. Bukan cang kanu sesabukan. Aku, ci ben berbelit-belit. Cang sing yang ngaku. Men? Ngaku bukan kana. Hah? Yén cang bertahan sesuai apa yang saya miliki, kawan. Hah? Hah? So, apa orang sih? Hah? Hah? Cang sing ngomong sesabukan, cang ngomong ngecolek. Hah? Kuno. Tergantung individu seseorang. Bagaimanapun dulu kenangan saya untuk datang ke Kelusu. Dani dengan ibu ni. Lah, cang bener kéngkén. Hah? Cang lah cewek yang bodoh paling. Bodoh. Bodoh, bodoh. Bodoh. Ayo, Petruk. Happy, happy. Selfie. Ini bangké beli ngomong. Selfie, mau foto di dia selfie, happy. Nah, yang penting kan mau foto. Ah, ayo, liu, nah. Apa dong? Ah, itu dia. Apa mau ada sebenarnya? Lo main-main. Maka urin, masa tetap ingat orang tua berbicara. Orang, Hah? Anda anak muda, Hah? walaupun belakangan lain, Hah? pemikiran tanya kepada orang tua. Nice. Caranya gitu. Yén cang tuh, Hah? kalau main ingat, Hah? kenangan cang masih ada di tembok. Oh. Bermodalkan satu huruf P. Cewek lusuh, bulu balik kencang. Oh, gitu. Bener. Adik lusuh nih. Bener. Berarti main balik cang balik. Seret. Ah, ada cewek jegég. Doang, lawan lurus, main. Ada cewek lewat. Bener. P. Ah, bin ngawanan di klik. P. Ah. Di klik bin P. Ah. Oh, mana cewek tuh? P. Ah. Complok motor. Ayo, baru ngurin P. Kone maksud sini engkén sekena ngurin cang. Sekena. Mon? Bingung. Yén cang ada cewek main. Hah? Ijo. Lusuh. Lusuh. Hah? Bermodalkan satu huruf P. Hah? Apa itu? Apa P? Pendekatannya lebih awal. Main-main kena tua. Pendekatan? Pendekatan. Yang suba nyak cewek jegég di Kelusa pendekatan? Pendekatan, Hah? Bagaimanapun lamanya berpisah, masih tetap ingat, Hah? Tembak dengan P. Apa udah? Maresan pacaran. Pacaran? Benar. Ingat dengan perjalanan yang dulu, masih tetap ingat, tidak bisa dilupakan. Pacaran. Foto-foto, iya. Ah, pacaran. Benar. Yang suba nyak cewek jegég di Kelusa pacaran? Pacaran? Hah? Tembak dengan P. Apa P? Badik pinang mai ke Kelusa. Oh, badik. Ajak beli jalanan. Oh. Angkal masih tetap tidak bisa dipisahkan. Oh, P badik pinang. Benar. Yang suba nyak badik pinang. Kedua pasti sama-sama tuju Bangli dengan Kelusa. Hah? Tembak dengan P. Apa itu? Perkawinan. Biasa. Oh, luar biasa. Oh, kita trik, kita trik nih. Iya. Perkawinan. Trik, trik, trik. Oh, lah jegég-jegég ini. Benar. Oh, ya, yang nganten sing, ada yang nganten. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Waktu. Dari awal. Waktu itu dah. Iya. Baru nak kedék, kadang demen, baru ica, kadang seneng. Awak kan demen jadi perkosa cina tuh. Maksudnya? Awak ci rakyat, jadi melanggar hukum, jenderal, boleh hukum, kalian cai. Bungut ini perkosa, melecehkan kaum wanita yang ci perkosa nak lu, yang ci perkosa tembak dengan P, polisi. Yén bo ci berurusan dengan polisi, tembak dengan P, penjara. Penjara ci ngoyong, makan ci sing enak, tidur ci sing enak. Asal di penjara ci ngoyong ngereres. Asal bu pengeres di penjara, tembak dengan P, pengabenan. Dung, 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 wéh, ning ayah mamal, dung, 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 baleganjur. Ada napi lagi, Pak? Wénten pengabenan. Sira mati, IP. Wuh. Apa tadi? Ayo, ngapa teori jelek-jelek? Gumi seni, gumi wikan, jagat luwung. Perkosa. Tengah ibu ni. B. Ah. Yang mati. Pedro. Nah. Nah, itu. Dua cai. Sang heran kén cai. Heran itu. Tumbén jani ajak ngigel. Ah. Di raméné ngidang ngematiang pragina wayah. Sang heran kén cai. Jak sing ngidang, cang berkutik. Nyén mati IP, nyén pengen pengabenan, nyén mati IP, Petruk. Petek asan kini. Tuh ada peco, nasi kotak. Ada. Hah? Ah. Ada? Ada. Ah. Rumah cang amah. Kecang lah, tu amah nah. Kecang kéngkéng, kok kéné yang di sini. Lajah. Cai, seniman, dorenan, kencang, sombong, cai. Karena mengikuti perkembangan zaman luar biasa. Saya Anda mengakui dengan kelebihan Anda. Karena perkembangan lahir belakangan, perkembangan luar biasa. Tapi ingat, kekurangan Anda pasti ada. Buktikan kata-kata saya. Jangan dekat balunan. Kekurangan ada, tapi kelebihan ada. Sama-sama, tolong pikirkan. Bungut traktor, Ibu. Bungut itu, Ibu. Bungut cangé. Ya. Nah. Bodi bisa dengkek-dengkek. Dengkek-dengkek, kan? Awak marah kan kadang ci bos si bancina. Benar, apa sing bos, tapi itu kelewatan gitu, nak macam Aman menghadap bos, aman ke nanti, ikis-ikisang, pangkadéna seduk pasangan. Sing ada unduk gitu. Makanya gini kan? Tangkelin. Belum atur, nak gitu, gitu aja, gitu aja. Men. Yang rame sih, sembungan kematian timbal. Men kan saya nama. Ah, ini ada pasti. Iya, tadi nakon maru orena semua. Di jagat Girimanyo. Ya. Girimanyo. Laut. Tiang. Ajak. Nyat, apa ngortang satua ngelén-ngelén. Saya jangan ngomong sesuatu. Kan? Orin cucuk tak ada. Lalu. Pada mabiasa kéto. Nggih. Né aget di Kelusa ngayah polos-polos. Napi nika? Di Kelusa ngayah polos-polos. Lek ngati bedik lampan sing tawang. Hah? Urip, Kak? Ah, urip. Iya. Satua pantauan cai. Dunia ni jaka nyata. Ingetang dija tongosé. Urip, Kak, dija tongosé, Kak? Dija tongosé to. Dija tongosé. Kak, dija tongosé. Tongosé. Mana, mana takon lagi dija to. Ih, adi Kak ben matakon. Ciok, matakon. Girimayu. Girimayu. Wah. Eh, tak lebihan dia. Cang kada lebihan dia kan karena di konser mulai. Hei, bukan motor. Apa ni, anu, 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 yo? Ah, apa ni? Ni. Awak, di Girimayu. Di jagat Girimayu. Girimayu. Ya. Iring Ida Raden. Hah? Raden, Raden. Raden Bagus. Raden Bagus. Kemarin pas. Terus? Kemarin pas. Kak. Kak. Ih, bongol, Kak. Sing, ini pecalangan. Eh, ada sing di jabatan gitu. Aduh. Benegak, Kak, tuh. Lang. Benegak, Kak. Ampun negak, wau ampun majujuk. Blau, bo negak. Ampun, ampun. Nah, negak, negak, negak. Eh, aduh, negak nih, Mas. Pang sayaga cai nangkil minakadi pamedal gelah jani. Sira. Sira. Sira niku. Yo, sa. Jadi ada sih pamedal pengucuk dewa duane sampun dicang natap ya, penuh. Niki di jagat Girimayu. Girimayu. Tinggal gelah mara ada angklung tu nyin gamelana. Wah, penabuh brengsek. Eh, penabuh bangsat itu. Nak enten, nak latihan, latihan. Ngomong, tidak gamel angklung. Oh, Kak Pedro gamel angklung. Eh. Oh, asik. Ah. Aduh, aku orang asing tak kepelengan. Nyin, gelah nake pelengan, Kak. Dan dia, dia, Kak. Dia nake pelengan. Wau nak niki SCT di Kelusa nak latihan angklung. Oh. Akhirnya ngaben masal kayak niki. Pas latihan kebetulan PK pesu kan. Nah, di ngaben masal itu jak kuda. Ajak, oh, liu niku. Ajak liu. Nggih, wonten. Pak Petro bareng. Ah. Nah, karena kan bareng wakilnya seorang pecalang dua ini gitu. Iya, bijak. Niki. Terus Sayaga, sayaga, cai. Inggih. Sampun pepet guna. Lanjut. Eh, nen lu, nen lu, Kak. Adi lu gending Kak kan. Weh, eh, gurun gending, nen. Niki guru gending, benar. Nah, yén begitu, antos. Ada baru hidup kidung itu niki Bang Ajit. Nih. Ba bisa Kak ngigel mantri? Bah, bah, yang cuma mantri ini tukang suntik lu. Berlen tuh, Bro. Kak nyuntik-nyuntik. Lén tuh pertanyaan lén cuma lén mantri. Nah, penabuhan. Penabuhan kan itu. Sang Bujangga Rasiaji. Ada unduk Pak Raja pesu Kak ngelén-ngelén gitu. Banai. Banai udah tuh. Sigug saja dadi nak tua. Nah. Wangan main deh. Enten jane Bang Kok, adu mrikinan. Eh, Kak, mula sing nrimo. Cang dadi mantri, nih, Kak dadi mantri. Eh, eh. Terus kenten, nah. Tuh, dia, Cak, mara magending, Pak, mara buku mah saut ajak Kak. Kan kenten, Kak Pedro niki. Tersinggung, Cak, dadi mantri, Kak. Kenten. Api pergi nang senior, kenten. Apa, anak kenten tuh nginget-ngingetan. Iki negeri mang dulu lomba, ya. Ingat ya, Kak? Iki kami dulu lomba. Coba raga yang ada magending, ada marah, kan. Sing medua kan ada tuh. Kan, anu niki, nak. Betawa, Cang. Cang, apa dane junior Kak, eh? Iya kan, Kak, eh? Iya, nak kenten apa? Sing. Kan niki nak kenten latihan. Eh. Betawa gurun gending, Kak. Eh, nang main, nang main, nang main. Iya. Oh, jauh. Kene, kene. Oh, iya. Kuat iya. Ah. Sing ini. Apa? Ini kan pemilu lomba. Badan gede. Tersinggung. Tersinggung. Oh, ada tersinggung. Nah, itu memang dulu lomba nih tuh. Tingkat Né, bangun kan tak mampu gitu. Terus sombong atuh nah. Sombong kéngkén? Aduh, ada cuma peda kan. Woi. Aduh, peda. Woi, udah nih, jangan ya ke Bangli, kak kan peda kan masih. Nah, di rumah jangan tuh. Di rumah jangan ini. Batu. Nah, kita maksud, apa maksud kak? Kan orang mungkin koné meraga ada buku cak, kak mau nyautan. Artinya ini, artinya titiang pendatang. Aduh, tuan rumah. Aduh, kirangan sebenarnya titiang ngaturang kénten. Oh, anak primang lah. Woi! Anak emang demen naik, demen ngayah Mas Santi nih. Apa ini? Udah, udah. Nah, mau gending, Pak Bisa. Sampun, Bapak. Ada si mantri nyengking gitu. Di dalam. Nah. Hibur semeton ini di Tusa. Lima ya, tak? Ujang jangkah menarik. Oh. Kondang. Ceritanya. Ini langsing. Langsing. Jam 5 kita kita. Tahu, tahu. Udah orang ngepek sate. Udah kali ini, bukan apa, mantap, mantap. Sekarang, sekarang. Sam. Oh, coba. Buka, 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 buka. Buka, Fred. Bisa, jadi bisa. Hei. Hop. Bener lah, sih, kamu sih, kamu. Ah, udah aja masih ini. Tahu. Enggak. Luar biasa. Udah sudah loh. Belum. Udah sudah. Enggak. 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 Ini pecalang brengsek. Lu tak tumpel benar. Ah, awak betul lo, Bung. Udah tuh, Cau. Udah tuh, Cau. Bos sasih kelima ada sing dua song ngaben. Lalu? Bos sasih kelima jadi sing ada dua song ngaben. Oh, ben kayang ini mana ada? Kayang ini mana ada? Dua song. Ada bisa orang gitu karena dia termati. Ah. Awak, udah. Awak. Nah, angkatan kain yang gini kan ibu ngalir. Ya, dong. Ah, angkatan drama tahun lawas itu nya. Wah, di paling-paling bergelar berangkat tuh. Dadap, kiul, gangsar, gingsir, dolar. Nah, jadi reaksi. Yono. Kak, coba bagi rahasianya. Engkén cara tak pengawet gini. Awet. Nah. Formalin ama. Formalin apa? Boleh tekan ya? Formalin apa? Titiang tiap hari 1 cc minum air. Aja. Formalin. Iya, ngalih formalin. Makanya agak baru mesum ini agak berbau-bau. Iya, ngalih formalin, Kak. Di anu, di rumah sakit. Di situ di apoteker. Di rumah sakit jiwa. Kan wah, Bangli kan. Bosok itu. Aduh, emang kena kamu cak apa? Dari rumah sakit jiwa ini. Ah, maling-maling formalin asli baweh. Diam. Tanjung urang formalin. Yening sampun séda nis Betara Sakti ring Klusa puniki, Betara Sakti yang api yen banyak di Bangli, napi Kor Déwa nuénang jagat bayangané. Bangli taler nuénang Ida. Wewidangan Bali berarti banyak niskala Ida. Ganteng, tuh. Ganteng. Kijang ayah. Ayah. Kan awaké nelpon terus. Oh, ya, udah, kemana? Nyen. Iya. Oh, ini ya. Oh, bagus, tuh. Bagus tuh, boleh. Oh. Oh, ganteng. Nah, ada acara kan? Nggih. Kan Jokowi ngundang. Ah, dan. Iya. Ya, anu, Prabowo. Bukan itu. Ayo, Ratu udah magenep dah kau nau. Mendas temen aja. Nah, nah, Kang, ngoyong. Yuk, iring lah masalah. Oh, ini. Oh, dan kau ingin begitu tuh, apa itu? Terus? Wah, tanda cuman pria. Ngenang iring ada di muka lah, eh. Dori, dori. Dori, iki, iki, lo, lo, lo. Ya. Dori, eh. Jangan sedikit. Jaga. Tangannya nih. Tangan di silang. Sri Bupati. Godang terus godang. Ini kalau gitu. Cak ribetan ngigel kok kéné. Sing ada aluhan kin drama. Oh, iya, drama gitu ya. Eh, drama sing cara, cara senang apa biasa? Apa, apa? Yén Arjuna gitu. Terak. Aduh, malu nih. Ya. Bangke. Wah, ini mesti ngomong. Ya, kita tadi drama. Iya, drama. Aduh, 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 Pak. Dah, rek, tuh, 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 tuh. Oh, gitu drama. Apa kan itu tadi kita drama kok. Oh, dramanya anu tuh. Saya mesti gitu. Simpel, aluh. Saya mesti mengenai. Oh, nu ada ngupah. Buat tuh masih kadang ngupah. Gua bangke. Pada kéné belum, ki paling alih kurenan. Daripada kurenan sini alih kéné, alih ngejar aja di belakang tuh alih. Jantung mana kan kurenan cocok. Hah? Mesti magending. Bubuk. Jangan digaé, ya. Apa sih nggak panjang umur gitu? Jangan, jangan digaé. Udah sih, nggak. Jadi, ada ini. Hah? Ini Jaba Pura. Benar. Begitu lagi ngopi jauh jalan. Oh, depan rumah gitu. Benar, cang, cang oyong, jangan jalan. Hah? Lo, lo. Hah? Bekak saya lah kopi. Hah? Mau beli gula? Hah? Titiang meli gula. Keri kampuang. Lu pemain artis lah, nah udah mau belanja sama gending. Bener aja. Iya, drama aja kan beli kopi. Eh, beli kopi, Mak. Eh, oh. Itu, engal. Engal. Berarti engal. Mau ngikal apa engal? Mati engal. Hah? Bukannya nu itu. Oh, bukannya nu itu. Tulian Twitter sesuatu. Nah, oh. Lu ngawak. Aduh. Tapi kak ngawang-ngawang. Hah? Ngawang. Cén seni budaya sing perlu lestariang. Kadén drama gong kan, ha? Ya ampun, nak, kénten. Arja itu perlu dilestarikan masih. Ampun, nak, kénten. Kéné mau kenyat-kenyat basang. Ampun, nak, kénten, nak, bercanda aja tiang. Arja taén sing pedih, ha? Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Cuma jam itu emosi, eh. Nah, udah sing mas baju. Udah. Hei, taén drama. Hei, nah udah mas baju. Kebos. Udah, apa? Ini bareng aku emosi nih, ngoyong. Cing, kalau tadi nemu lewat, ini patut emosi. Kan saya mau, udah ya, mas baju. Ngoyong. Adit. Apa masalah dia mas baju? Sini mau bangsat ya, gua. Udah, jangan dulu, dong. Udah masih dia kan? Oh, bro. Ini nak kemudian. Bersalah, karena kalau melasang, oh ya, Mbak Warak. Oh, dia ngaku hidup tuh, Mbak. Oh, nah, nah, nah. Hah? Ampun, ampun. Hidup berapa sih? Nah. Punah, punah, punah. Ijal gamelan, nu gedeg. Nah. Pamitang dugra. Biar suud gamelné cang sing pegat sing pedih cang masalah. Nah, ampun, ampun. Uli di konen pesu cang baé nah, no. Nénten tuh nak tiang ajak omong bisa lu. Aku emosi gitu. Amun seduk bajang. Mara cang bang channel. Ada emosi, adi parekan babat. Ini ada parekan yang ngiring aku. Cang sing perlu barang kéné. Oh, terus saja tuh. Itu sigap apa mesti ngemes baju. Nyangket sasih kelima, nyangket sasih kesanga, mati kadéné. Apa mati ya? Ampun lah. Yén kéné unduké ngoyong to. Oh, ya. Awan ci dalam telepon rumah sakit bayangané. Nah, udah nih tuh. Telepon ambulanné. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Waduh. Nah. Bagong. Bagong ten ngerti. Niki Pétruk, ampunang matiang anak bulu bangké. Kok mesti matiang, makanya ada ngidang-ngidang. Dan mula kénten. Dan mula kulitnya katos. Nih, males. Udah mau berdua, kulit kayu. Wong kayu. Kéweh matiang. Baru bilang coba, oh, ngeserot. Jelas gitu. Gedé kuangan. Jadi, hebatnya kan udah dani orang lawar. Aduh, aduh, marang lawar baraké, aduh, ngamah ya. Maafin, kurang emosi, ki siapa, pun ngamah. Nah, ini dia sangat anak. Kurang sangat dong, sareng parekan kénten. Oh. Apa nih, kok? Sing tawang ci pusaka né, kemudian tumbén puntul pusakan gelahé. Nah, pusaka. Iki maran Ki Tadah Bang, Bang, kita bawa ke? Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Tapi mana kénten? Ki Tadah Bang. Bener. Kurdewa nu enak. Hah? Picu puri ini. Puri. Hah? Yén ning kiosan kan dados. Sing dadi. Oh, pesengané Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Oh. Bang Sinawa apa artinya? Tapi. Ada. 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 Ki Tadah Bang. Wah. Oh, iya, no. Nah, tapi tuh aku. Ngoyong, ngoyong. Ini Ki Tadah Bang tuh. Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Tapi ada, ada. Tadah ama. Eh? Bang Barak. Benar? Wes, ada Bank Barak. Bank BRI, Bank BCA, Bank. Eh, dah, itu udah mau pinjol cat pedih nih. Bank BRI. Woi! Oh, itu mau pelayanan itu, Bang. Ayo, ngomong nih, ini apa nih, sudah nih. Oh. Aduh, si kéto sing ngidang kemudian. Déwék pedalem kematian tak mara. Man maksudnya? Yén mula lantas ketebak bangkau. Oh, kénten, bagaimana? Pedalem. Mangkin? Kadang sing ada puisesan tuh. Nggih. Bank BRI. Man? Ki Tadah Bang, Bank BRI. Set. Oh. Tai mau sampah sih. Awas, cai. Cai pengenon jak dadua. Bang tawang ci kesaktian anak bayang kan. Tadi yang luas. Set. Angkat. Ngomong ini yang luas sama lo. Hah? Kan gadang. Tulung jangan. Cai makejang tuh, sang cai. Sing ngidang. Sing ngidang. Iya. Naik, orang pergi nasi yuk. Nyetel balik. Bang. Mau menengah. Enggak, kecil. Ini Ratu Wayan Koster, cok aja. Ayo, negara ini, Ratu. Aku sudah tano, tano, Sumayasro. Oh, Sumayasro. Oh, tano. Manyang tangan ke tadi. Wah! Loh, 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 loh. Sedap, nah. Gubernur, bupati, undang. Udah. Itu aneh, jangan. Udah. Hah? Udah, udah. Bang main. Bang apa sumbangan? Nah, bupati, gubernur, ya. Orang tu pabulun paduka Betara Dialog Kasudar. Oh, manu, manu ngalih bayu, sakaya, saksaya. Eh, belakang. Eh, urus segak, Cik. Iya. Ya kan? Nabi? Sing lah, dia. Masa acting sing bisa? Karena apa pesu kadung mantra orang kan dong kebos nih. Kebos. Uli jam tengah. Ningking sing idang. Uli jam tengah siu né hitungan ke di tengah ajak pelih lah udah. Udah masih sih. Oh, iri, oh, iri. Ajak ngomong betul iri. Ini dulu beras gelang dulu. Eh, betul. Alih-alih sira payu tentang. Eh, bahat dulu mesti ngangkat bahat nih, bahat. Bahat nih gitu diangkat yang bisa. Hah? Aduh, orang. Bisa kali. Sira ada bisa igal, bisa igal. Bisa igal. Nih, godokan sih. Nah, nomor bisa sekarang. Perkenalkan diri dulu. Bisa sekarang. Namanya siapa? Namanya siapa? Made Widya Putra. Made Widya Putra. Bisa nari? Nah, kalau tidak bisa, belajar menari ya. Ya. Maro kan ada rangda, ada unying. Pilih tuh rangda, unying apa kerauhan? Lu tuh kan? Oh, rangda. Rangda. Kenapa? Aduh, rangda cenik. Tangané ngejar. Sing jengit gitu. Ucap-ucap nih manusia. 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 Ya. Manusia. Manusia. Kejar tangané. Saking banjar napi? Banjar Peliatan. Banjar, oh, Peliatan Ubud. Ubud? Oh, ada Peliatan, Banjar Raya, Banjar Roban. Ya, oke, oke. Tepuk tangan, Bun. Generasi penerus ini. Generasinya Aji Dewa Bakti. Ini, yuk, siap, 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 yuk. Maju, Pak Latang langsung angkat. Yén saja tidak ngangkat, 50.000 di tangan. Eh. Yuk. Ah, ini, ini, yuk. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Pematro. Yuk, nah. Pak, silakan, silakan. Gerak, satu, dua, tiga. Ida dané sampun nyaksiang sami. Titiang wau majanji, yén nyidang angkat 50.000. Karena wau udah nyidang angkat, silakan duduk. Udah nyidang angkat. Oh, Pak, dalem tuh nang ada orang melongo. Oke, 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 oke. Meme, naik ke, lagi, Pak. Eh, demen. Bukan masalah bisa atau tidaknya ngangkat, tapi mau melestarikan seni budaya melalui tari rangda. Tepuk tangan, teman. Itu 50.000, udah. Ayo. Salam ya. Salam, salam, salam. Bu masuk ya? Kelas kuda. TK kecil apa TK besar? Kecil. Ini ada bapak. Pak Noah. Pak Noah. Ini cucu. Pak Noah. Woi. Ya, itu Pak Noah mana? Pak Noah kan? Hah? Dolar kan bapaknya? Oh, lu mana pemain drama? Hah? Dolar. Bapak, ibu. Bapaknya Dolar, ibunya. Udah, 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 kamu, jangan undang kali ya. Pak Dolar sekarang ada bapak? Ibunya, Bu Dolar. Hah? Pak Dolar, Pak Dolar. Ibu Suwati. Pak Dolar. Ini Dolar lah, Pak. Nih, Bu Yuni punya, ada lemu besi. Ini Bapak Dolar. Pak Dolar. Dolar, bapak nih, Suwati. Ini ada nih. Lah, di mana ya? Dia bukan lekek itu. Bapak nih. Bapak nih, bapak ini ya. Dolar. Dolar. Aduh, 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 Dolar itu. Aduh, Pedro, aduh. Pedro, aduh. Aduh, Pedro, aduh, Dolar. Tapi lebih Pedro mau mati. Wayan. Ah, mati. Mati. Orang anu Dolar nah. Iya, betul. Dolar nanang cia. Bapak, bapak. Orang bapak. Baru udah kéné, kéné laut. Tinggal. Hah? Kemudian, jadi gini, ini bangun lah. Ini apa nih? Ini orang sini. Ini orang. Bos. 50. 50. Oh, sekan loh. Kangwang betul. Hah? Bin, lagi, bin. Bin, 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 bro. Pada mau, bin, bro. Main begitu, kangwang. Mainan, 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 mainan. Amun joget. Ini loh, mana ya pun loh. Sekan. Oh, nek sekan. Tadi bukan maksud lagi nih. Oke. Dolar. Mana? Deh, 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 deh. Naik apa? Yén, yén, kau, nah. Dia rokok. Dia rokok. Dolar. Iya. Dolar. Dolar. Hah? Di Jaya. Di Jaya. Nah, di Jaya. Coba ini dulu, Sat. Celak, Sat, keris. Wah, celak main. Celak main. Celak main. Ajar, ajar. Ini caranya Pak Alu mau celak. Coba ngep, ngep. Nah, ya. Ngep sedikit. Ini celak bang, ini nih. Adeng, adeng, adeng. Adeng, adeng. Wah, di Dolar lengah nih. Mau batik tuh. Ulang, ulang, ulang. Nah, ulang, ulang. Ketok, ketok, ketok. Iya. Tuh. Tuh. Ya, tuh. Ya, tuh, tuh. Tuh, ya, tuh, tuh. Ya, betul. Tuh, tuh. Salam, salam. Kita nanti pelawak menang Dolar, kan? Oh, betul, betul. Tuh, Petruk, hayang tuh, lu hidup lah. Ini teman nih masalah. Terus. Ya, kayaknya mau jadi pelawak. Untuk regenerasi, oh, kuat nih. Pasti ada penerusnya. Iya. Kapan bapaknya Dolar? Benar. Iya. Yang penting ngidang lalu Petruk, lain cuma gaya nak. Macam apa? Usut, usut, nah. Saya macam apa? Udah, udah. Saya mau cawat, nepis 50.000, bak mau cawat, neng. Nah, paling beli cawat ukuran S. Durung puput bebaosan. Nah, mangkin, mangkin durus bebaosan napi minab wénten. Yang parekan duwé pinaka celaka. Nah. Lagi nata baos belum lagi durus. Sané jani dua pirangan. Bingung, bingung panikan gelah jani. Saya ke titiang. Hah? Titiang. Ah, pinaka panglingsir di puri dini. Patut. Benang, Kak. Apa dadi matur pajah-ajah. Apa penuntun? Ini pamargi punika. Pamargin gelah kal ngalih jodoh. Oh, daging jatuh karman Cokor Déwa. Nah, itu masih parekan gelah blau. Inggih. Sing gelah kan ngalih jodohnya. Samian, yén sampun wénten, napi malih pun Déwa Arsa, wénten nyamanitang, kenehipun sira uning, dan jemangkin madat iring, ring dija petang lancaran. Pirang gelah ditu di panepi siring ada konéné céwék-céwék jegég dadua. Ah, bener. Nah, istri wong pawis riayu. Kalih, bener. Bener. Kalih. Weruh ring aran kan weruh ring rupa, iring dauhé. Nah. Ning kawéntenan. Nah. Mungkin carané. Jodoh istri nak luh kurenan tu kalangan seumur hidup. Nggih, patut. Kak, ané mesti mesra gelah. Nggih. Nggih, cara pilih. Urip. Ané setia. Adi Rai, ya, jalan-jalan aturan. Becik pakai. Yén sampun manut ring kayang Kordéwa, nah, punika sing pilih utama dah. Kak, masih nang pilih, konsep pilih. Nggih, nggih. Oh, ya. Terus, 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 terus. Yuk, naik. Terus. Maka numun, minab wénten sabda kén serati. Maksudnya? Mabanten bilang bucu. Maksudnya kéngkén? Tonyo gamang menék. Ijo ada tonyo gamang. Nah, bisa kéné anaké dolar maru. Wéh. Oh, ijo tepuk kak ada gamang. Gamang. Memedi. Nggih, cén orang memedi. Cén orang. Néh, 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 néh. Wah. Ini orang memedi. Yén tiang lah jodoh nénénan, tiang ngaé perusahaan. Perusahaan apa? Perusahaan saur. Saur, eh? An, bingung dia bangun gigih nyuman. Oh, cari gigian, gigian, eh? Tapi lacung, kéngkén ya anaké bensin, anggon kurang, eh? Hah? Sing gigian. Ya, kan, kan. Dagang bubur cocok. Adi gitu. Gigi segelah. Héh, né spanduk jalan raya. Artinya? Bayu unduk lebihan gaya. Aduh, Kak, ora Bayu. Ngomong. Coba, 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 coba. Spanduk jalan raya. Ah. Bayu unduk lebihan gaya. Begitu? Motor diesel. Iya kan? Ngidupang kéweh. Hah? Yén banyak idup, ngematiang kéweh. Ais. Béh, yén kéto Marcelo adané. Marcelo. Mara sentuh loyo. Eh, dingding. Apa dingding? Satu botol, taluh abang-abangan. Oh, nyak, nyak luung bayuné, Bro. Nyak luung bayuné. Eh, koné dah ada nak jegég-jegég nang rayu, nang nang, eh. Rayu. Eh, eh, eh. Nah, eh, dah udah kalau deket nang ada deket-deket. Eh, nang ada, ada, nang. Wah, masih memaksa. Eh, sing dadi, sing dadi pangkah-pangkah. Dugas totonan truna ané numiang atuh sing lekad, nén. Ya, gitu. Kan saya nawang, ya, ya, ngerayu. Pak, né rayu. Apa, iki cara ngerayu, Pak? Mangkin sapuniki duaning wénten manaik kekalih wénten asu. Nah, eh, nah. Nah, eh. Pak, eh, Pak, Pak, ngabo gegemet, Pak, main ngabo gegemet. Nih, Kak, nih, Bang, ya. Eh, langsung. Itu nih, maju. Maju, ini maju. Gue boleh. Hai, cewek. Bintang hiu melayang-layang. Artinya. I love you too. Tut, mai Tut, Tut Erki. Anggona pantunnya, Tut. Apa? Pantun Tut Erki, Tut. Manis, hanya madini. Tong ranayang dot beli ngelangan. Sesai adi ngoda beli ngemang selak di peteng-peteng. Tuara ngidang beli ngisinin pengidih adine kaukur awak beline naton masria dereng bulan kalami nyereceh peluh beline kesisi mareng nyebut nawang bajai rungkag bayu beli mareng nyebut makan padi lima sir. Ah, kéto rayu. Mbok tahu mundur rayu. Eh, sing tawang. Jani blauh naik, blauh rayu, rayu. Rayu niku. Aduh, aduh. Iya, rayu. Iya. Eh, tumben jani nepuk ngelemo pungset. Pungset terus songjet. Oh, ini madan bungut raja. Aduh, kéné bungut raja, ah. Lu jelas, liu lah panjang. Tapi diolas nah, deh, deh ke pasih. Ada gitu? Cemburu kaki, wé. Ada gitu? Bungut anggona masih. Patuh, eh, patuh. Maminan, mamisan. Jak cén. Ajak kecek, eh. Wah. Cara bedawang. Namanya siapa? Ya. Ah. Ayu. Ayu nyén ini di Kelusa liu ada Ayu, Ayu nyén. Ayu. Ah. Ayu Klinyar. Oh, nih. Ayu. Ayu nyén. Ayu Andira. Oh, Ayu Andira. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ojek online ya? Gak tahu. Tabrakan di kiri. Eh. Gitu, nah. Eh, kalau itu nih sekan ada balik. Kéné suba hagaté manu mati, dadi anak muani, tunangan gedé gati. Dugas nganggur gigi, adi mapayas seksi, aduh beli makita daki. Dugas ento nyak umah lohe sepi, misi lampune mati, iragane dadi sisi. Jalan dautan jani, beli suba ngati-ngati, jalan jani saling ngisi. Saling ngisi kan, Bi? Ketuk-ketuk, bayun beli ni jani, nepukin li, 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 lali, luli. Woi! Ada kembung. Ketuk-ketuk, bayun beli ni jani, nepukin li. Siap, Pak, siap, siap. Lima nadi. Belus margi si beli. Ah, sing ada. Jalan lautan jani, beli suba ngati-ngati, jalan jani saling isi. Adi ngindang cara kedis sesati, beli ngintip uling duri, cin adi ni kamu main. Jalan lautan jani, beli suba ngati-ngati, jalan jani saling isi. Ketuk-ketuk, bayun beli ni jani, nepukin. Li, li, lindung beli. Udah lemet isi jani. Li, li, besot li. Ane li boleh wah. Menjadi apa? Ketuk-ketuk, bayun beli ni jani, nepukin. La, la. Itu mana ya? Tadi itu la. Saya gitu. La, la. La, la. La, la, adi. Mara tulih puun gati. Kata-kata kaya tiang jadi anak pakai li, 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 lindung beli. Mara usut lemet gati. Masa lemet, Kak? Lindunge misi uyah. Pengen, pengen, pengen. Berarti ini demen jak lindung nih, Kak. Ya. Ceweknya demen jak lindung. Ah, sini. Iki dong. Hah? Ya, niki. Oh, iya. Bajang kuno. Bajang kuno. Bajang cocok. Benar. Ya, di tiang. Aha. Itu anak sing tua. Ya, ayo pokoknya, dia bawa ngerayu, dia bawa ngerayu, nih, Pak, ngerayu, nah. Ini cara tanah mumpung demen jak lindung sini. Bareng nih, ini cara Kak. Iya, nadi demen ke lindung. Beli ngelah lindung melalu. Wes. Alat hangwang bungut ne bujo. Mulian kejepit carik duang ke. Oh, nak ning-ning kenapa? Nah, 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 nah. Nah, nah. Meminta lugra kita ratu yang menari. Weh. Ngerayu, nah. Begini, begini. Ngerayu. Yang tadi ngerayu. Tapi tiang nak sing bisa mengkene-kenean. Begitu? Tiang nak sing juari. Terus? Ah, saya, gendingan, cara gendingan di Dek Arya. Engken, engken. Tiang nak sing juari mengkene-kenean. Oh, gending Dek Arya. Coba, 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 coba. Engken, engken. Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Kemudian, ya. Oh, gitu cara ngerayu. Oh, gitu caranya orang ngerayu, orang sing juari, sing juari. Udah, gitu ya, Mas. Ini caranya ngerayu. Hah? Kak, ini, ini. Nah, bila-bila kata kita menang. Sing, ayo, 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 ayo. Yang tua, tua kan ingat kan, nah. Sing juari. Ini kenapa? Ini nah, biasa, boy, boy, gitu. Eh, ayo. Nah. Dah, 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 dah. Gimana? Weh, yang sing demen. Weh. Wah. Eh, eh, eh. Nak tua ingat kan ragona. Eh, ayo. Nen, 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 ya, pakai, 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 nen, alung, nen, alung, nen. Ayo. Ayo. Nak jegeg. Nak jegeg, Bro. Nen, nah. Kénang. Lalung né. Lalung né. Lalung né. Hah? Duweg nak luh né. Adi duweg ci lengah. Pencet do cau ora lengah. Lalung né. Cau kena. Udah sih makan lah. Né nak luh ririh. Ririh. Adi ririh kéngkén. Tiap nak ramé. Hah? Ama sing pas lalungin, lalungin. Sing lalungin. Nén sing ngigel, bani ngomong kéto. Oh. Ya, itu bani ngomong kéto. Engké kemudian. Bangké dan. Ingat, ingat tugas ke Banyuwangi, eh. Ajak melali ke Banyuwangi, Kak. Oi. Ah. Tunangan itu. Ah. Wih, jegég-jegég. Jegég. Woi, beneran Bayu, Bayu, Bayu. Ayo, Nyén, ayo, Nyén. Ayo, Nyén. Bawa wele, bawa wele. Ada, ada. Oh. Semangatnya das lemah, hei. Beli maneh kita ke Banyuwangi. Hei, hei, hei. Adot pesan ketemu hati. Tangannya di hati, adot tangan di hati. Oh, Sarina menehane. Janji nanti, sing mamuki. Oh, Sarina menehane. Tresnan beline, dalam di selat Bali. Aku Banyuwangi. Lan muring ati tinuline. Apa sakit hati. Sakit hati, kéngkén, kéngkén harus ke Banyuwangi, nganggurin ati di muli, mabakal tain sampi. Bos gedé, bos gedé tuh. Oh, ada seni kan? Ke Banyuwangi, nganggurin ati di muli, mabakal tain kambing. Jenik, jenik. Masa tadi, Ben? Ben. Ben ada. Ke Banyuwangi, nganggurin ati di muli, mabakal tain kucit. Pak. Ini jenikan. Pak. Jadi kan kucit. Enggak. Tain apa sebenarnya bekal tuh ke Banyuwangi, Kak? Yén ngaji tusing demen apa kéngkén. Bacaki dong mara guru. Apa, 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 apa masalahnya? Nyelah. Nyelah. Nyelah kéné kan. Nyelah. Dong nyelah. Wah, tekas. Anak aku ora presiden. Oh, presiden. Ah. Iki gendingane. Yén ning ati tusing demen nepukin lima ceki dengoro putih. Oh, beli. Luas bojor teka lutung, nih. Berarti sing ra kesidan. Hah? Ra aku bayangan ada. Lo kira tuh, yang sing ada penyanyi, aman bukan penyanyi, jangan disamakan dengan sosok penyanyi. Penyanyi lain punya khas, tarik suara, yang ne pelawak, yang terus berarti ada persaingan. Anda ngerti dong? Ya, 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 kita main, ah. Nah, sudah, udah, udah, coba berangkat aja, Bu. Boleh. Main, ah. Nah, tuh, kan aja. Bagus. Sing juari. Ada band aja nih, Man. Melu, melu. Bagus. Maki dadi yang ngalih pekak Pétruk sing juari. Halus manis pipi adi ini mamunyi. Ae ulu kena penyayang ini. Sekadi tuyuane mati beli. Rasa suluh tinggalan bakat manguku. Kadi kata batu ini buntu. Sakit rasa yang beli joki senang. Marung rasa beli joki. nyaga cangké tulakan selinggih santi. Siapa mau goyang? Ayo, sini. Ada 100.000. Ayo. Goyang, goyang, yuk. Seorang bok kiap, ya udah. Ada kiap. Kiap, oh. Kiap. Mungkin. Ngai, ngai, ya, nah. Kalau ada Prama, ada bungut, ada urusan. Bisa diigal? Melajah igal mau? Sik. Udah demen nih. Udah demen nih. Magending. Kemudian. Udah demen nih. Mancing. Mancing apa? Mancing keributan. Mancing keributan. Mau melajah igal ya, melajah igal ya. Oh, nyak, yuk, apa nih? Baris, yuk, celuluk. Kerauhan. Apa? Eh, celuluk. Uno, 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 uno. Celuluk, celuluk, celuluk. Yuk, plesan alang, plesan alang. Eh, celuluk kéné. Tadi celuluk cara bojog. Ada celuluk ke sana. Tuh, tuh, ada, tuh, ada. Tuh, tuh, tuh. Mék, kucing telem, Mék. Alih, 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 kok, yuk, yuk, yuk. Manusa. Manusa. Eh, ada celuluk manusa, ketiga, tabrak busa, itu sanjung. Oke, stop. Coba agem kanan. Agem kanan. Tangan di tempat sirang pada, tangan, ya. Pendek. Lik. Lik. Pendek. Lik. Nah, agem kiri, agem kiri. Lik, lik, lik. Pendek. Lik. Lik. Oke, tepuk tangan, luar biasa. Sama seperti tadi, mangkin nambah hadiahnya nih, 100.000 ya. Sing 100.000. Hah? Wah, asik tuh. Mana yang orang 100 nih tuh? Buka Petruk jua tangkilan di jalan kono Petruk. Maman. Maman. Ijo lakon di pekan. Mirip suba punya. Ya. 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 Ya, masih. Jadi, Cen, pilih nih. Hah? Masih balik. Hah? Gelah nih, ada, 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 milih lah. Ada tuh. Hah? Gelah nih tuh. Oh, yang ini putih. Oh, sing tadi. Ya, ini batu niki, ya niki. Sing tadi. Ada ya, kan? Bodong lakuran tuh. Sing, hah? Tadi. Ada mau lah. Sing tadi. Sing tadi. Mau ngaku apa? Terang mau bebawasan. Jangan jodoh. Jelas, jelas si SMA yang lakuran. Cang dengan juara, Pak, cai, Pak, nih. Kita bawa yang tanah, pidan. Dia urusan tetangga. Ya, nah, asli ada Pak beli nawang nih, kurangnya cang ipang nih. Mencangnya. Saya. Minta kami lu, lu. Man, Kak Petruk sih kalau medal nih. Bo anu. Iya. Nah, ini begitu. Artinya ragana lah, urip kali jodoh, kan aneh kali jodoh, kan lanjut, Pak. Ah, ya, ini jodoh ya, awak ya, jadi tahu. Ayo. Ah, gitu. Ah. Yang nih. Ya, ya, nih. Ah. Gitu. Kak Petruknya udah jauh. Nah, ih, aduh. Iya. Kurang, kurang. Ah, ini ada nih, mau bagi. Mau bagi. Iya, mau bagi, jegég. Jegég. Ngantosang Kak Petruk, ben aja jual aja Kak Petruk. Asal kayak jadi nu. Berbagi rasa. Oh. Oke, bagi-bagi, koné bagi-bagi. Ini nawang pelai mbok bagi, Pak Pétruk nya. Loh, jadi. Loh, jadi. Nah, sepisanan. Tunas pangampura, atur matur suksma. Sina Badung, Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Alat-alat ya, alat-alat ya.